rohami pada ditikyon rajahan idahang silaban dos tumeyang odo pehita pajuppa ima marsiala nong marasohotan ima beremuna dagabe hilanami borunami natong gabi borumuna apa ada ditikyon dahang Raja Duli nungau jalohami tunggudak sinamuk ni burut taun naikot do pasahaton tuhamuna Raja Nidahang silaban dos tume yang apa dari video tuksongoni penau pasapami Raja Nami ba dos marohamuna asa tatabi aktor ima keluarga ni beretta beremuna ima helanami borunami do borumuna apa do tu hok pejabu hok magulang-gulang setiap berei setong doi boruni tulang betul apa dari tikyon napasahat to dohami boru hok bingon gabi boru silabang mau do hok boru si tumea ipe ikoro mudi boru na tapi bang tubuh kami bapak ko biso painut duma nuai do bapakmu silaban do si tumea Madang dia memang jolo baso dia penamasa ikut marga silabat do marga si tumea lau pawombu bolotong adong nahurang ala prosedur hanami dang adong nahurang ala taboto nunga maragama jituk sokono Raja Nami no pasatami songon sinamot na susedei Asal dia matuhatan masuk-masuk martamiak kamuna asal dia tidak Tuhan pasu-pasu nauli pasu-pasu menendang mabain hot rumah tanggaon asal dia para martubo anak martubo bol juga untuk sono Raja Nami sinama drama jadi kalau kita nak pilih nanda kena pak dulu ini tu ini pakai tulak ng telefon silaban o si tumengado mahitihon berit para ima perdiri sinamot natajalo siya raja ng paturuan mga lasrohani berita lasroh berita marhitei asadus rohatta lao mengelusi perdohan ni ang gidolita marhite berita do berita di bagasan tikyo no pasatay mo to tuhamu ang ginami marga sa kanya tenang gabi jadi soni marhita sa lugar tulang si jalop timakop marga silagan wah aram mo marhite berita tutu ang gidulit mo alay ang wa mudar mudo tulak kulong berterluan semudah kutong berterluan jadi porak dah mendok ang gidulit ibn orang makin raja bulon pada di berterluan nunga lasrohani badan nami lasrohani tordinami marhite perbuin di sinamot natazalo siap terdokta marga sianika kami pelas nami marhiti di haroro napasahaton perbuini sinamudi kami tulang si jalur itu marakup silaban dohot si tumeyang ang ginami si dunota do si durung nami tugabi na maburto songani ho bereda say rumah tangga na berbahagi na ho bolo sepamatang dangi sosok ngendak posoro bi obere posotong burko sama-sama mudo alai dang di sisi Tuhan bolo saling mencintai harus saling menghargai naborat nomor rumah tangga kadang orang natangga pakai kami suruhnya kasih itu mungkin katulang nani berarti nomor rumah tangga tu alanian ologar olu butuh jadi benok saling masih jumpa saling masih orang emak demi percinta muna muncul dari kamu meniki kompakan nabi unne marga silaban do marga sitem yang do marga lu beturan unne nakaing may do na tutuay
so pejawin na ho pergulang-gulang siya DP dari mga buru ho di warung tulang toho doi pas di rok ni DPR ya deh oh cuma tanda do mau nakpyor na masih DPR tong do ajudan na siang sila benar tong penelu ada putar jadi naruh di sini ikon berat maul Airang na ho na boro pumbiho ngaro ko ho sila do boro to meya dire malaking ulon na subuta bolo murko bere na mio la forma matuhami marga silabat do to marga situ meya nunga dilagay bere meya ngesong ka kya lomo na do nami matimana tok pasong ni bere ala na hami mana sulhot di mana dakadupang amatula hamak bere anak bere buy ma pasimoton nami mana jala podan nami tok pasong ni bere sa palanok tinuki pinorsam cuma buru nami buru hopingi buru silabani buru tumiyangi cuma asa gabi rumah tangga situ kamu jala dong kamu gabi mai iman honon nami di mana mulai jaga yo unang betul ko melapor dah buru dah ngor dak kola buru hoping basong nari dohot nam ho buru silaban dohot nam ho buru tumiyang dereng mana beri pistol selukna adang do mertelu di bala ko telmo bakam morwati sa tikate edang berita masih tulu dah itu ni berutta dohot berita di bagas tikjot di berutta dohot dilata dohot dibere anak madina siraris bor torop dongan namanya sarmatu tu hari-hari madi pertemuan saya itu wana nama sang matong bertau dohot telatau dohot bertau dongan nasida mena sarmatu betul hali masasa di sulu masa matubatian saya sama nasida leleng mangalu sahat matong poras dia lagi